I think co-host Raila tebwa the problem and yonsi and I want to urge abagusiba minta sababeta let us impress Kirumondo. Ekero mati nyuminta ko ligichukura tatakiri toro sibitina yotakiri toro siwanchani no mulembe tulikia abantu kurisiko tolenda baso esipati. And another thing Raila tokumanya nkiba kwani na Simba right now na bakwenda no nyebogere ati nini asabiri mati yangichukura na bagere bali wikaba mutegerere umuntu kurukwa Raila karagocha Simba goika most nere ebuzi yae ekera ku most tebwa the problem lakini bona se amaongo y'abantu abange ebakolengerelinga Simba tangitingo tangitimati yange but I want to hatch them na interview mu kusinga ki Simba ga ghost party leader ya ODM bune bosi yaye na no gosherekea bagosherekea kwi miaka 20 party ODM ya existed now ta kunyara gutama ta most na se tayo na ro Simba go tena go kana ngatari support mati kwaro na ro Raila tata di yo gatebanga ere onye mati nyukuri go president ara matebi aba kusimba bwate tangutangu na mugaka Raila na chita kanga ina nyachai 202 akamutigo hoteli akaenda kutangaza Kibaki wona ande barawa wangara tungaine but I want to say this His Excellency the Governor no muntu mungaini na maitege ntaka kora na maitege abakusiba tagete ayebuno mwana